Муркаш районӗнчи Афанасьевсем пысӑк хуҫалӑх йӗркеленӗ. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе, тыр-пул ӳстерессипе вӑй хураҫҫӗ. 4 ҫул каялла тата вермикультура ӗҫне алла илнӗ. Мӗн пирки сӑмах? Кун ҫинчен тӗплӗнрех фермерсем хӑйсем тата Алена Артемкина корреспондент каласа кӑтартӗҫ. Афанасьевсем 14 ҫул каялла Чемейри унччен ферма пулнӑ вырӑна туянса пысӑк хуҫалӑх ҫавӑрнӑ. Кунта вӗсем ҫемйипе ӗҫлеҫҫӗ. Алина та, унӑн ашшӗ Александр Аркадьевич та фермерсем. Сысна, чӑх-чӗп тытнисӗр пуҫне 4 ҫул каялла сурӑх качака ӗрчетме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта выльӑх йышӗ самай ӳснӗ. Романовски ӑратлӑ сурӑхсем икшер, виҫшер путек тӑваҫҫӗ. Ҫав путексем вылянӑ чухне или вӗсем вилмерӗҫ, вӗсем ҫитӗнеҫҫӗ, вот вӗсем алла илнӗ чухне вӗсем савӑнтараҫҫӗ нумайрах, чем тырӑ-пулӑ сотса укҫа тунинчен. Ҫавӑн пирки те вӑл чуна лӑпалтармалӑх, чуна савӑнтармашкӑн выльӑх-чӗрлӗх вӑл ҫынна хресчен фермер хуҫалӑхӗнче фермера кирлах тетӗп. Мӗншӗн тесен вӑл савӑнтарать, вӑл калаҫтарать, калаҫса чуна уҫӑлтаран, вылян вӗсемпе. Вӗсем та санпа выляшӑн ҫорӑм ҫине хӑпарса каяҫҫӗ качакисем, путеккисем. Афанасьевсем хӑйсем туса илнӗ таса продукципе апатланаҫҫӗ, ял халӑхне те тивӗҫтереҫҫӗ. Сывлӑхшӑн усӑллӑ качака сӗтне уйрӑмах лайӑх туянаҫҫӗ ҫынсем. Алина аслӑ пӗлӳ илсен ку е вӑл предприятие ӗҫе вырнаҫас темен, ҫемье бизнесне аталантарма яла таврӑннӑ. Хуҫалӑх ӳссе пыни ӑна хавхалантарать. Ӗҫрен хӑрамастӑп, тет ҫамрӑк. Хулара ӗҫлендӗк-и, хӑчта уш ҫуртра ӗҫлендӗк-и, унта уж ыйтса тухса кайма лайӑх мар. Кунта хӑчта тухас килет, каяс килет, каян, ӗҫлен. Йӗркеллӗ ӗҫлеме пулать. Да, ирӗкре. Фермӑра пухӑнса пыракан тислӗкрен биогумус тума шутланӑ Афанасьевсем. Ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Малтан тислӗк купи 10 уйӑха яхӑн ҫӗрсе выртать, кайран унта ятарлӑ ӑмансем яраҫҫӗ. Вӗсем тислӗке хӑйсем витӗр кӑларса кӑпкалатаҫҫӗ. Ӑмансем картонпа хута та ҫиеҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫурт пур, ахаль ларать. Ҫав ҫурта халь пирӗн усӑ курма мар терӗмӗр. Вара шутларӑмӑр та, чӑнах та, интернет ҫинче кунта пӑхапӑр, унта пӑхапӑр. Биогумус ахаль навозран 10 хут пахарах, паха удобрени пулать. Тата кун пек халь ҫӗртнӗ хыҫҫӑн унта кирлӗ мар ҫум курӑксем те пӗтеҫҫӗ. Урама кӑларсан пирӗн ҫум курӑксем уя каяҫҫӗ. А кунта халь вӗсем шӑтать вӑл, ҫӗрет вӑл, пӑтратапӑр эпир ӑна, шӑварапӑр. Биогумус уй-хире сапсан тӑпрана 4 ҫул пулӑхлатса тӑрать. Вӑл экологи тӗлӗшӗнчен таса продукци туса илме май парать. Афанасьевсем хӑйсем те иртнӗ ҫул усӑ курса пӑхнӑ, кӑтартупа кӑмӑллӑ вӗсем. Биогумуса тунӑ чухнех ҫак хушӑ вермичай пулчӗ. Вӑл вермичайне уя тоже кӑларса сапнӑ. Азочӗ те, фосфорӗ, калий те, тӗрлӗрен унта микро-макроэлементсем. И унта вара ҫав шӑварнӑ шӗвекпе, ҫав шӑварнӑ шӗвекпе унта тыр-пул хитре пулать. Биогумуса кашни хӑй тӗллӗн тума пултарать, тет Александр Аркадьевич. Ҫакӑн валли 3 ҫула яхӑн кирлӗ. Ӑмансене хӗлле ӑшӑпа тата сывлӑшпа тивӗҫтермелле. Вӗсем хӑвӑрт ӗрчеҫҫӗ. Ҫулталӑкне пӗр ӑманран пине яхӑн пулать. Сӑмах май, Афанасьевсем икӗ пине яхӑн гектар ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ. Малашне калчасене пӗтӗмпех биогумуспа апатлантарас тӗллевлӗ вӗсем. Тыр-пулӑ нумай ӳсекен курӑксем ҫитӗнтерет. Вот ҫавсене ҫитӗнтерсе ӗнтӗ эпир укҫа-тенкӗ таппӑр, кашни ҫулах кӑштах провода малалла утса пырса ӗнтӗ. Кӑҫал ӗнтӗ техника илтӗмӗр, пӗлтӗр ангарсан турӑмӑр. Тырӑ-пулӑ пур чухне пулмасть. Кӑҫал пире пулӑшаканни пулчӗ. Нумай ӳсекен курӑксен вӑррисем пулӑшаҫҫӗ. Халь вӗсене вот пирӗн ҫуркуннечченех ӗҫлемелӗх пур. Халь 4 машин патнелле хатӗрлесе хунӑ. Афанасьевсен хуҫалӑхӗнче ҫулталӑкӗпех ӗҫ пур. Халь рабочисем клевер алаҫҫӗ. Вӑрлӑха Тутарстана ӑсатма хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.